Vajtswv puas muaj npe? Phau Vaj Lug Kub qhia txog ntau tus vaj tswv tej npe. Cov Yixalayees thaum ub nyob poob tej haiv neeg uas teev tiam tej vaj tswv hu ua Athalaus, Npa-as thiab Maulej. Cov Khixatias uas nyob thawj 100 xyoo kuj nyob poob tej haiv neeg uas teev tiam tej vaj tswv hu ua Athemis, Haumes thiab Xus. Tej npe ntawd kuj muab sau cia hauv phau Vaj Lug Kub thiab. Phau Vaj Lug Kub qhia tias yeej muaj ntau tus vaj tswv. Tiam sis muaj ib tug vaj tswv uas lub npe tshwm ntau dua tag nrho tej vaj tswv hauv tej Vaj Lug Kub txheej thaum ub. Cov Vaj Lug Kub nim no luag tau muab lub npe uas tseem ceeb tshaj plaws tshem tawm lawm, tiam sis lawv ho tseg cov npe uas tsis tseem ceeb cia. Lub npe tseem ceeb ntawd nyob rau hauv tej Vaj Lug Kub qub qub li 7000 zaus diam. Lub npe tseem ceeb no hu li cas? Nws yog tus vaj tswv twg lub npe? Tau muab phau Vaj Lug Kub faib ua ob ntu, feem coob muab ntu ib hu ua phau qub. Ntu ntawd yog xub sau ua lus Henplais thiab lus Alas. Vajtswv lub npe sau ua lus Henplais muaj plaub tug tsiaj ntawv xwb. Thaum nyeem lus Henplais yuav tsum nyeem sab xis mus rau sab laug. Plaub tug tsiaj ntawv thaum muab sau ua lus Vakiv yog YHWH. Cov lus Henplais yav thaum ub tsis siv cov tsiaj ntawv niam, yog li nim no peb thiaj tsis paub tias Vajtswv lub npe tawm suab li cas tiag. Tiam sis thoob plaws tej Vaj Lug Kub qub qub yeej muaj plaub tug tsiaj ntawv uas yog Vajtswv lub npe. Tsis tas li ntawd xwb, tib neeg kuj tau muab lub npe no sau rau ntau qhov chaw. Lus Hmoob muab Vajtswv lub npe hu ua Yehauvas los yog Yahweh. Ib txhia Vaj Lug Kub hauv Ntawv Nkauj 83 nqe 18 tseem muaj lub npe Yehauvas thiab Yahweh sau rau hauv. Lwm cov Vaj Lug Kub zoo li phau New World Translation of the Holy Scriptures tau muab Vajtswv lub npe rov qab tso rau hauv phau Vaj Lug Kub li qhov qub. Thaum ub Vajtswv twb kom tib neeg muab nws lub npe sau rau hauv phau Vaj Lug Kub txog li 7000 zaus. Yog li ntawd, nws yeej xav kom tib neeg paub thiab siv nws lub npe. Hauv Mauxes txoj kev cai, Vajtswv hais kom Mauxes sau tias, Cov Yixalayees, cia li tig ntsej mloog, Yehauvas uas yog peb tus Vajtswv yog tib tug Yehauvas xwb. Yexus kuj siv nqe Vaj Lug Kub no thiab. Yog li ntawd nws yeej paub thiab siv Vajtswv lub npe. Ua ntej Yexus yuav tuag, nws thov Vajtswv Yehauvas tias, Kuv twb qhia koj lub npe rau lawv paub lawm. Ib tug txiv neej yeej muaj ntau lub npe meej mom xws li tus txiv, leej txiv, kws ua vaj tse, tiam sis nws lub npe kiag hu ua Soob Leej. Vajtswv los kuj muaj ntau lub npe meej mom xws li tus loj ruaj ntais, tus tswv tsim, thiab tus tswv. Tiam sis Vajtswv lub npe tshwj xeeb heev, yeej tsis lam muab tis rau lwm tus vaj tswv li. Nws lub npe hu ua Yehauvas. Tej zaum koj yuav xav tias, Vajtswv zoo li cas? Vajtswv puas hlub tshua txog peb? Peb yuav nrog Vajtswv sib raug zoo li cas? Phau ntawv hu ua Vajtswv Muaj Xov Zoo Rau Peb yuav pab teb tau cov lus nug no hauv zaj ob. Yog koj xav theej tawm phau ntawv no los nyeem, mus hauv lub website jw.org/hmn. Yehauvas cov tim khawv yuav zoo siab hlo tuaj qhia Vaj Lug Kub rau koj. Rau npe kawm Vaj Lug Kub hauv lub website no, cov tim khawv ib tug yuav zoo siab tuaj qhia Vaj Lug Kub rau lub sij hawm uas koj khoom.